mbuya mono saligo mintaje question hiyo. Yes. Tiango tebyo nsaligo minto no mwiboli tima yose no mwiboli. Kabisa no mwiboli. Ekero mwiboli no bwata abana bawo. Ekero bwata abana bawo. Bonsi mbali korengani. True. Eserikali ne endiba. Ense ne kihunga. Eserikali ne kihunga kenene. Yes. Ekere abana bo bwata nyumba na aroro mungaini na aroro muya na aroro mukarakari. Ekere serikali yachole to buoyo ntobwata abantu bakoro kwa bakurumi. Oh yes. Abakurumi serikali tiri gukana. Na ndo sikuli ni kaseti ya lede ikiringa wizibira jaso. Serikali ni. Kato ni kaseti liyete boy. Abantu mbaroro bayibuli twe ekasi yabo no kunya kwa ibintu. Bono litwa chite wala to buoyo bo abantu aba iko bachite bakasoa ase serikali. Bakati abankoleta bari obuoyo. Tukabaye contract. Ekero obuoyo buli bachikoleta ugachigocha litiboko ba supplied yo boko ba packed na Cereals and Produce Board. Bwanya bamakwirwa ase kirasi. Bono kwanyora ase chiguni chiri omuntu aire chiguni 700 omuntu oyo makurusi chiguni gose 200 kera twakorete uchunguzi. Omenta achikoneria abantu. Omanya bona achikoneria aserikali ekiagera mbatagete obuyo bwira nensi. Abantu abanyabiasara agotake evaida. Bono bari ngakito okora abakenya bangegenteke. Bakamanya kuleta amarabalia ni echafiri bakabeka boke. Lakini obuyo bonge mbuye bakoreta gendoki mwarenge. Bono ntoje twekaranse ne Ministry of Education tukaenda ase oburingori wa Cereals and Produce Board tukabeke bikongo abantu bali bachiteka. Managing director yari gukora Cereals and Produce Board. Ntunto yokora bintu na biribi abantu bali kubwatunga kukera ngandi muri ko Friday. Abantu bakubwatwe serikali yekera lituko. Abakurumi. Omumurori tukamusali iskari. Abantu bali ngoro bakairu nebi nabagenderete. Na mate serikali kera kubwatira omuntu yoko muira police, kera kubwatira police oyo kotini. Ekotini ere kwa mwanga omuntu nabwata amagoso kusitabwata amagoso.